Pamilya. Kuya Mike, Ate Jen, mga Okay. paraan tabay, pwede palan makagraduate maski nasa laog kita kan piitan. Oh. Oo. Maski Malaon. maski ikasarong PDL. Yes. Oh, Ha? wa. Ano nga ni ang PDL? Persons deprived of liberty. liberty. Aha. 14 PDLs po mga tugang hali po sa Legazpi City Jail ang nakakompleto kan ALS program. Oh, so alternative learning system kang DepEd. Yes. Day palan mapupugulan kung igwa kang pangarap na makapagtapos sa pag-eskwela, maski ihaong ka sa lao. Opo. Maski nasangkot kita or ano yan, Na-inbuelto. naimbuelto kita sa mga gawi na dapat, ano, pwede pa palan kitang makapagpadagos kan sa tuya na pag-aadan. Yes, and may paglaong pa na magkaigwaning pagbabaago ang direksyon kang buhay. Mhm. Yes. Kaya dapat aprobitsaran ta mga araw kaining programa kang gobyerno. Ta bako rason na yaon ka dyan sa laog kang Mhm. prisuhan na Opo. so pangarap mo, pwede mo pang makamtan. Yes. Ang kinagayon ka ni so iba nasa luwas na pala na-release Oh, na iyo. release na pero Okay. padagos man sindakan sa indang pag-aadal digdi sa alternative learning system and then so iba na mga nasa loob pa natada pa to be exact Kuya Mike so apat na natada pa sa laog nag-attend lang via Zoom. Iyo, curious lang ako kuya kung ano daw, so mga regular students baga kuya iba-ibang modalities, may printed modular, may digital modular, may online, and igwa pa nga ni radio-based instruction. Mm-mm. Ade, so Iyo. sigurado ako, saro duman ang pigamit para duman sa mga PDL. Yes. Ano pa kani maski pag nakaluwas na sinda dumanday na sinda mabalik sa dating gawe Aha, taigwa na sindang pag kakaabalahan na trabaho. correct. Mm. And ini, saro ini sa programa na pikatindiran ni PSDS Glenn Nacion kang iyo ang Division ALS Coordinator. Mhm. Ini hali ini dyan po sa SDO Albay. Yes. Kuya Mike. Ang Gusto ano mo ka ni mag- Kuya kung na-experiensyahan na makagraduar ka mga PDL, Oo. siyempre, iguang graduation, sigurado ako, may kabatch ka mo digdi sa luwas. Iyo, totoo. Diba? Batch 2021 ka mo. Oo. Ano ang naging paagi kasi pandemya baga? Mm-mm. Paano so naging programa ka ni Kuya Mike na tangani mamataan man girare ka mga PDL na nagkaigwas sila ning araw kaining recognition. Sigurado ako, pigamit ka yan, it's either Google Meet or Zoom, via Oh. Zoom ang Mhm. graduation ninda. Yes. Real time ang ano ninda. Oo. ang Zoom, graduation. ini Zoom. Zoom ang platform ginamit pala. nila. Okay. Okay. Ang sarupang kagayunan ka ni Kuya inibagang programa na nakatabang ini para sinda. So sa tuya na role and responsibility na ma-develop sinda ining mga PDL, tangani ma-prepare na magkaigwaki reintegration sa mga community. Yes. So welcome back, lalo sa mga nakaluwas na. So dai pagsayangon ang edukasyon na naitaw sa Indo, lalo pa ining pagyamanon, tanganing maging tulay Yes. para maduman kamo sa mga pangarap nindo. Oo, magayong pati so naging tema kalidad ng edukasyon, laging patatagin o lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Mhm. Diba? So, dakulang paglaong para sa mga PDL ang araw kaini mga programa na talagang pwede pala ninda aprobit saran. Yes. Sabi kang texter ta si 9261, tama ka kuya
pwede man makagraduate daw nakakulong sa rehas, kaya magpakulong na kita. Joke. Wag. Pwede ka man makagraduate kung sila ka makulong. Pag sinabi dyan, pag nagluwas ka na dyan, sabi kan mga pag-iriba mo dyan, pag halimbawa, kasarabay mong PDL, so, Aha. na-release ka na, na-release, Aha. tapos, sasabihan ka kaan, pag-release ay mo, wag ka nang babalik dito, ha? Yung baga. Oo. Gusto sabi kan, goodbye ka na. Yeah. Goodbye na tayo. Yan ha. Congratulations sa 14 na mga PDLs from Legazpi City Jail. Nakakompleto sindakan ALS program. Yes, and pasalamatan taman su mga naging instrumento kaini. Correct. Gabos po dyan sa Bureau of Jail Management ade. Gabos po kamo dyan na nagtarabang. Salamat na dakula. Kita hunyan, igwa na naman kita mga tugang na makakabalik sa normal na buhay. Bako lang basta normal, Kuya Mike. May trabahong buhay. Yeah, may possibility na may makukuha ang trabaho because graduate na kamo. Graduate na nga ako. Say kaya, alo yung takang nga day na iling. Oh, nag-act ng klase nga ako. Nagklase ako. Kasi ngayang modular man nga kami. Patay, ano nangyari nga sa imo? Ano yung takang day na iling? Nagklase lang ako. Yeah. Pagayuno na Uni so diploma. Yeah. So certificate. Ipalaminate na. Oo. Tapos ibitay na dyan sa lano. Ano pa man. Tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tan Maski pandemya, diretso kita sa pag-eskwela, asin maski nasa laog, diretso man girarikan pag-aadal. Pero, Kuya Mike, igo akong hapot sa imo, ngunya na pagkahapon, active ka pa? Sa ano? Active ka pa sa sports? Nahadalaw ka mga intro. Baka kung pasayan mo yung mga kaaputan mo sa ko. Kung sports masana kuya kita ngunyan baga, may mga pag-igot sa to ng mga otoridad, Opo. lalo sa gobyerno, na pigbawalan so may mga contact sports. Yes, sa sports. Ang natatada ang ngunya na sports ko na sana kuya na allowed. Oo. Running. Kaya yun ang and kumisan nga once a week, once a month, Oo. or once a year. Kung ako aaputon mo, Kuya Mike, Mhm. nawara sa kuya, so padaplos? Wala sa imo. Oo. Nawara sa kuta, ang pigkakawat ko man sana, basketball. Iyo, parehas kita. Di ako tatao mag-volleyball. Ako ako ka na volleyball. Tatao ka kang volleyball. Di ako tatao kan table tennis, para masamong table. Iyo. Tennis. Yan, sports ko pa yan na table tennis. Tennis, di man ako. Ang lawn tennis? Oo. Ay, pangmayaman kaya Pangmayaman yan. yan. Oo. So, dakulao ng epekto kan pandemya da ako Yes, ya, Mike. yes. No, dakulon so mga nawaraning pagkakaabalahan sa buhay pag-abot sa Aha. sports. Saro yan sa apektado. Actually, yan ang sarong sektor ngunyan na nagsasabog ang epekto kang pandemya and napupugulan ngunyan lalo na kuya sa mga kaakian. Correct. And may mga atlet na bakit ang mga aki na pinjinti man sa training ninda, sa pag-entra sa mga sports. Yes. Pero day da kita maghaadi, taigwa da kita kang mga pigapod na sports activities in times of pandemic. Yan. Yan Ano ang daw maray. ini? Ano daw ini, Kuya Mike? Ate Aram Jen? maaraman tayo taon ni. May matibay kita dyan na mahiras. Igwa? Oo. Ay, wow. Imbitaran ta sa Zoom, baya Oo. Zoom kung baadyaw na si Sir. Yao na. Sige, dara-chon Sige. na. Okay, mga kaibata via Zoom, Teacher 3 of Manito High School, Sports Enthusiast Coordinator, Official and Coach Softball, Baseball, Umpire in Palarong Pambansa, Palarong Bicol, and Palarong Panlalawigan, si Mr. Joel Daen. Marina pagkahapon, Sir Joel, welcome sa programang Usapang Pamilya with Jen, Kuya Mike, and Kuya A. Good afternoon po, sila boss, sa mga nagmamarati sa Inlo at sa Inlo man po. Asin sa mga kako-teacher ko po dyan sa Maalito High School, sa Samoyang Principal, si Sir Loy Bernal po. Okay. Good Good afternoon. afternoon. Maray na hapon tabi sa mo, Sir Joel. And at nainod po,
Opo, enot po, gusto mo pong maaraman kung ano-ano po ang mga sports activities na pwede ngunya na pandemya. Enot po. Siguro, mahiling tadig sa tuyang lugar. Dakol po ang mga nagbabike. Ano po? Opo, yes. Kaya lang, medyo kung kaipuan sa talaga si bike, medyo magasto. Kasi ababa na siguro ang 8,000. So talagang mararay na bike. And pandawa, kung may haraniman po sana sa lugar tang may swimming pool, pwede po kita mag-indulge sa swimming. And then, ini pong kuanan ni Sir Mike dati na sa softball, baseball. Kaya lang, kayo po ang pundigdid ako na field. Alagad kung igwaman sa po kitang haraning dyan sa lugar ta na may dakulang field, pwede po kita mag-practice ng throwing and catching sa softball, baseball. And then, ini pong badminton. And then, table tennis, yung pong siguro na nindo kanina, table tennis. Opo. Itong mga jogging. Sa mga hilig po mag-baile. So, pwede po kita mag-indulge sa dance sport. Matibay dyan si Ate Jen. Dance sport. Wow. Dance sport po. And then, ini pong boxing. And minaglaw po baga kita ka na kapag natawanan po kita ng medal ka inios sa recently concluded na Olympic. Yan, and then pong ining weightlifting. And then ining sa tuwing national sports na arnis. Yan po ang mga pwede na ma-indulge kita during kaining sa tuyang pandemic. And may dakol pa po dyan kita ki mga activities na pwede po dyan sa laog sa kang harong ta na pwede tang ma-maintain giraray sa tuyang favorite sport. Okay. Example po, sir, kan mga sports na yaon sa harong, ano po ang pwede sa laog kan harong na pwedeng gibuhon? Inot po gayon ining boxing na man po kay puan ng kadasulang space basta igwa ka pong punching bag and other paraphernalias. Ang kalaban mo nga dyan, Jo. Si Mrs. mo. Pwede na. Naisip ko nang ganito. Boxing, kaibanan ng agom. Nako. Pwede po kamundo ang mag-sparring. Hindi man daw magkapikunan, Kuya Mike. Sergio! Kumusta tabi, Sergio? Gari, nagdadako na ng airport, tade. Ano yun ang lugar na digdiyo? May apot ako sa mo tabi, Sergio. Manood ka na sa sports. Paano tapo, Sergio, ma-encourage ang mga kaakian na magkawat ki sports, lalo na bagangon niya na panahon ng pandemya? Okay. Inot po siguro. As parents, mahiling sa tuya ang ihemplo. Magkikitang sabi nga ni, set as an example to our children. Kasi kung pag-encourage sa sinda, dahil man sa tuya nahihiling, ay paano ta sinda ma-encourage? Nakita nga ni iba man na sports sa pagkakahiligan. Yan. So, maging example kita sa inda. Yeah. Opo. Sir, kung daining datad, anong mga sports activities ang pwede sa mga kaakian? Okay. Inot po. Siguro, nami-miss naman, Sir Mike, di pa maganda ka rayuan sa tuyang edad. So, mga larong Pinoy po baga ka ito. Yung mga... Yes, Sergio. Sports, ayan nga ni po bagang saro sa mga kuantang niya na nawawara na yan na larong Pinoy na kaito observe ta ang mga aki kaito bihira magkahilang nata because of this activities na unknowingly na kukuan sinda na napapakusugan sa indang lawas because of this activities kagaya po ng patentero, yung mga tumbang lata, supiko, jumping rope, or Chinese garter na kinagigiliwan ng mga babae, na kukuhan sinda na paggayan na i-exercise, knowing sa indakawat ito pero na maintain ninda so physical activities ninda. Na dahil kay po ang kadakulang field. Pero sa magkaibanan sa nasa arong iyan, tama po, sa magkaibanan sa nasa harong,
Opo. Okay. Bawal man po baga kita magparuluwas mo niyan because Opo. of this virus. Kaya mas magayon po na ang mga sports na yaon dyan. So, yaon lang po dyan ka pwede tang magibo within dyan sa satuyang harong. Opo. Sergio, since na pandemya po bagangon yan, ano po, paano po, sailing mo po, paano po may papadagos kan mga aking atleta an sa indang mga sports takat kita baga sa eskwelahan igwa kita kang mga pambato ano sa from zonal meet, city meet to provincial. Hanggang Bicol Meet Opo. and pambansa na. Paano po nila mapapadagos ang sa indang sports even pandemya? Saro po yan as naging coach man po kan sa tuyang probinsya sa palarong Bicol. Ano po? Saro po yan sa kinatatakutan kan sarong coach or trainer na magkaigwaning lull period. Ano po? Kasi pag nagkaigwaning lull period, lalo na yan ang mga seasoned athlete na yan, pag nagkaigwang lull period, binabalik yan sa yan, back to zero, hindi na inaapos. Kaya, mapuon ka na naman sa, imbis nga nasa peak ka na kang training ninda, kaya mangyayari kasi, back to zero sindaga boss. Kaya ang advice ko dyan sa mga athlete, para ma-maintain ninda ang sa indang, yung physical conditioning, dahil po sinda magtulong kan mga sports na kung hain sinda active. Ano po ang gustong sabihin na magtulong? So, physical conditioning po ninda. Na ang iba kasi, parelax-relax na, nagigising lang sa mga keyboard warriors na inaapod na nawala ng physical activity. So, when time comes na magbalik kita sa normal para sa mga rutina dyan sa individual sports discipline ninda, madidipisilan po maski ang tisay man na matibay na trainer, mapagal po mag-back to zero. Aram po ni Sir Mike sa sports na naging trainer kami, naging officiating official kami, mapagalon po magkaigwaning athlete na nasa peak na sa iyang training, nakakabalik po sa zero. Kung mapagalon po yan. So, dapat advice sa mga athletes and would-be athletes, continue yung physical conditioning po na inaapod. Physical conditioning. Yes. Sergio, how about po ining mga ano yan? Anong mga reward system ang pwede itaw kang parents nga ni mainggan nyo ang mga aki na mag-enter sa sports? Bako ito susarog kang sinabi mo na nagigisindang keyboard warriors na sa nabaga. Yeah. Enot po. Nahiling tabagan yan sa news, nagbabaha sa news sa mga millions and millions at pinag-urulan na reward sa mga atleta. Okay, siguro, i-inculcate sa aki na ang esports bako money making. Ano po? Nag-indulge kita sa sports para po sa tuyang physical aspect, maging magayon ang sa tuyang pagbati panhawa. Enot po sa reward system po, lalo na digi sa mga kaakian, enot para po ma-encourage sa sinda is regalo sa sinda ning sports equipment na base duman sa gusto nindang sports. Halimbawa ngayon sa table tennis, regaluan pa sila ding bagong set of yung equipment para sa table tennis or whatever na paninda gusto ninda. Andua po, after practice or managing magayon ang performance nila, pwede ta po sila i-treat. Ngayon, kung dahil man sila pwedeng magluwas, magkaon ngayon dyan sa mga fast food restaurant, siguro, i-treat ta sila sa mga lutong bahay na mga healthy foods na ila-upload. Para sa yan na encouragement sa ila na pag nag-practice akong tultol, magayon ang performance ko, magkakaigwag giraray ki another treat. Kaya lang po, and nakulo pa po mga reward system na pwede kitang itaw sa inda. Kaya lang po, iniali po ang sinasabi ko, pinagdi-discourage ko na magpao kita ng kwarta as a reward sa mga aki to encourage them to indulge in sports activities. Nata po, we are practicing a simple bribery to them. Kasi aki pa sa nasinda, parehas po bagay, sarong senaryo. Ngayon, bakal lang yan nunay duman sa tindahan kay Arab ka ini. Ang
ang uli nga yao sa imo na. Mhm. So nakakag na sa isip ang aki, nakada suguon siya, babayadan siya. Mhm. So pag nagdakula ang aki, dahil siya mairo, na daing tandan. So that is bribery. So, pag Yun. nakakuha na siyang trabaho, baka mag-anap na iba pa yan na aba, mga under the table negotiation na mangyayari kaya. So, corruption. Ano? So, digdi sa sport, hindi man po kita magtao ng kwarta, pero siguro, tatawan lang taning marhay na paliwanag ining mga aki na ini o na iyan na as a reward for their good performance. Pero ikakagta sa isip nila, inculcate sa inda na iyan, na kwartang iyan, they dapat maging puhunan para mag-perform kasi magayon na performance sa imong sports na yan. Ano? So, kaya pag naging arutan, aking patatawanan ta sila ng kwarta, magiging negative ang resulta kaiyan. Okay. Reward system. Yan. Sige po. Apera po dyan sa mga reward system and pwedeng mga itaong ekipahe kang mga magurang, sa in po pwede magduman kung kinakaipuhan ang mga sports equipment. Okay po. So, ligdi po kita baga nasa Liga. Dako po kita darakulang mall, darakulang mga tindahan, mga sports equipment. Sa pwede po kitang makakuha. Alagad kung medyo nasa hararayo kitang lugar, ang aram ko po dyan, ang sakuyang mga sangguniang kabataan, na pwede po silang mag-purchase kan si mga different sports equipment. Pwede po guide kita as parents, makipag-coordinate dyan sa barangay. Sa igwa man po sila kan si mga sa sports development program na pwede tang masubli ang mga gamit na nanyaan po dyan. Yun. And then, Sa pwede mga man po guide pala. sa school. Ang school po baga may mga available sports equipment iyan. So, with the coordination po sa school head, mga principals and other sports official dyan sa school, pwede po kita kayo with proper documentation kung paano po. Sa kung mawara mabago, mga government properties po baga iyan. Yes po. May proper coordination po dapat sa mga agencies na yan. Kung masubli po kita o available ang mga sports equipment na po yan. Yes. Sergio, we are talking about sports. Ano po naitatabang kang sports sa kada individual? Nata po takaipuhanan kan sarong individual or especially sa mga aki or sa gabos ang sports. Okay. Inot po, dapat po bagayan, may dakulang health benefits po ang satuya. Pag kita naging mga, dahil kita active, Opo. may bad effect po yan sa satuya. Physically, psychologically, may mga effect po yan. So, may magayon na epekto sa sarong individual na na-involve kita o nag-indulge kita sa mga sports activities. Dawarog sa muya na medyo may edad na, kay po man giraray na mag-indulge. Although, yung intensity kang training or intensity kang activity, dapat bagay man po sa edad kan sarong individual. Okay, oo. So, Okay. nababase man giraray po pala Sir Daen sa edad. Kung baga magkakaigwa man ng adjustment. Siyempre po, baka may mga makulog-kulog naman ang mga tuhod sa dyan. Opo. Sergio, Po. ini si Sergio pala ang mga partners. Aloy ko inakaibahan dyan sa nito. So, kang dyan pa ako nagtutukdo, saro ini sa tigahangaan dyan. Well-versed ini. Mga noa rin, imbitaran ta naman siya sa sarong topic. Kwan pa ini, scouter pa ini. Yan ang mga masunod ta. Sana Sergio, available ka po gilayon. And nagpapasalamat kami sa panahon na tinaw mo sa Samuya. Aram ko, para rehas kita unyan baga busy, grabing pigigibong reports, pigasurubmit na kung ano-ano. So, we thank you very much and sana magpadagos pa po, Sergio, ang sa imong mga marahay na pigigibo. Opo. Salamat man po sa pagkakataon na tinaunin doon na makapag-share about kaini yung mga activities ng pwedeng gibuon during pandemic. And good luck man po sa inyong programa. Okay, Mambalos, Sir Joel Daen, and sa masunod po giraray. Okay, Sige mga paraan tabay, si Sir Joel Daen, Teacher 3, kang Maanito High School, and saruman pong Sports Enthusiast and Coordinator.
Okay, sa satuyang pagbabalik mga partners, ngunya na panahon ng pandemya, pero sa mga sports, pwede ka nang mag-tour sa ibang lugar na daika nagagastusan. Talaga? Oo. Oo. Libre. May sponsor. Pwede, pwede. Diba? Arab, Diba? paano daw yan? Gusto ko yan. Interesado ako dyan, ha? Sige. Maraman tayo yan sa satuyang pagbabalik. Oras, alas 2:36. An oras hatod sa Indokang United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo protektado sa tulong ng United Home Products. Hinebra San Miguel. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Downy. Magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Mig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CF
FDA-CFRR Permit Number 0133 Series of 2001. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Matapang ako, matapang tayo, kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA-CFRR Permit Number 0133 Series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido Junior, para sa saro hasta 3 taon. Ang 160-gram pack, 180 grams na. Pero ang presyo pareho sana. 97 pesos sana suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO51CA number 036 series of 2021. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Uy! May bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. So, mic mo, partner. Take 2. Daina, kay puhan pang gumastos ng dakulang kantidad para makaduman sa ibang lugar. Sa paagi kang virtual tour, abot tanaw na ang mga paboritong bakasyunan, kung sain saro ining kopya ni mga lokasyon na kumpuesto ng pagkakasunod-sunod ka mga video o mga imahe. Pwede man gumamit ng iba pang mga elementos kang multimedia arog kan mga epektong tanog, musika, pagsasalaysay, asin teksto, mantang an sarong video tour, garuman sa naglalakaw sa sarong lokasyon. Gamit ang virtual tour, makakadawog ni mga istorya manunungod sa mga edifisyo, lugar o destinasyon, mantang naglilibot sa sarong paborito na historical destination. Ini mga katabang na mahiling ang aktual na itsura o imahe kang destinasyon na gustong mabisita mantang kumpuesto ng computer na pinagkokontrol kang laser disc-based system na idinisenyo ni Colin Johnson.
Namidbidan ini sa paggamit ng live na telebisyon mantang makaapektar sa teletourism. Pigsasabi na saro ini sa teaching method para magkaigwa ng mga impormasyon manunungod sa mga lugar na gustong maduman maging sa ibang nasyon pa iyan. Ansaro sa mga enot na guminamit kang virtual tour iyo si Queen Elizabeth, kang opisyal na binuksan niya ang sentro kang bisita kang Hunyo 1994 hasta sa magkaigwa ng mga innovations asin maging tampok ngunya na panahon din pandemya. Gusto ko man ka na virtual tour, Kuya Mike, partner Jen. Kung gusto mo Oo. So, Mike mo, Kuya Mike. Yun ah. Yellow bells. Yan. Yun. Oh, magayon yan kuya ita-type mo sana kung Paano? anong lugar ang muya mo ade. Paano ang paggamit ka yan? Dapat igwa kang gadget. May gadget ka. Computer or cellphone? Yes. And igwa ka ki internet. Internet. Aha. Pag iyan na duwa yaon na sa imo, ma-type ka na sana sa kung anong ano mo. O halimbawa Google or ngaya, anything. Egypt. Oh, i-type mo Egypt. Egypt. Oh. Makakasakay ka sa Egypt pag ka. Iba pa So, dito. Egypt. Kaya daw ako, yun na nasa isip ko. Malos mo yun, sulunod ah. Oh, ang spelling kang Egypt tabi. Okay. E, Okay. G, G, Y, Y, P, P, T. T. Tama? Ehipto. Sa Ehipto. So, Oh. sa pag-abot ka, mahilig mo na. Garo ka na yaon duman sa lugar na yan? Oh, yes. Wow. So, ito to, teletourism. Teletourism. Oo. Mm. Magayon iyan kasi ngunya na panahon ng pandemya imbis na magpararuluwas pa kita, na-improve paran ang sa tuyang mga eksperyensya. Maski nasa laog sa nakita kang harong basta igwa kita ng gadget. Yes. Libre pa. Correct. At the comfort of your home. Naon ka sa sopa, nakalapiga ka kung saan dyan. Oh, pwede nga di duman so habang basta yun ito. Oo. Igwa daan naman May iba-ibang blank na party to. May blank. may pa-blank-blank. Igwa Excuse daan me ng sa mga kumakain. Igwa daaning mag-iba-ibang klase ang pinag-aapod na virtual tour. Igwa da itong pinag-aapod na floor plan tour. Kung saan may iling mo so mga pinag-aapod na arkitektura o itsura sa laog mismo kang harong. Yes. And aside ka iyan, mailing mo man sa kultura kang lugar. O anong kultura? Kuminsan baga, ang unyan baga, may iling mong tanong kung ano mga pag-uugali nga duman. Ano ang mga pagkaon? O ano ang mga bado? So iba-iba. When you type location or a place dyan sa teletourism, mailing mo na dyan kuya so mga impormasyon na gari ka masana nagduman. Iyo. Garo man sa nakita pala nagpapasyar sa ibang lugar habang yaon kita sa laog kan sa tuya na mga harong. Yes. Oo. Saro pa dyan, itong pinag-aapod na photo tour, still photo tour, kung saan parang photo gallery siya. Pero talagang mahihiling mo kung anong itsura o ano ang real view kan sarong lugar. Yes. Ito sa mga gari, maduman ka man sa museum. Yes. O kaya kay may kasipay kundi patabi ka mo nakaduman sa ibang lugar. Iba As in, nindo. gusto ho nindo makaduman pero pandemic kulang ang budget. Agdahon nindo. Agdahon nindo sa Virtual tour. Virtual Dating tour. may, pay, matur kita. yes. So mga kaakian usually aram na ini no. Yes. Bako na ini bago sa mga millennials Yes. ganyan. Ha? So mga lolo and lola. O ang mga senior citizen baga day man talaga nakakapag para luwas-luwas ngunyan, di ba? Oh, Dapat ma-maximize ta ining mga araw kaning mga application or mga innovation. Malibang man Tanganing, lamang. Kumbaga, habang day pa kita tigtutugutan masyado magpara lantua. Oo. Pero kung gusto mo man ngayang maduman nga kita sa malipot na lugar sa may snow. Habang pigiling mo ito, bukasan mo ang rep. Feel mo so. Feel so klima. O kaya igwa suday dyan ki rep
Okay. Aircon. Kung na yung aircon, igwa pa kuya eh. Ano pa? Magbakal ka kay mga 10 Yelo. yelo, i-crack mo, Tapos, tapos ilag mo sa may likod kang electric pa. malamig ang simoy. Oh. Uy, maliputo niya din sa Iceland. Ayos. Oo. So, yan po ang bago ngunyan digdi sa tuyang programa. Yan ang virtual tour. Dakulong pa ka nang pwede gibuhon sa virtual tour. Ah, Dakulong pa. ano pa? Maubos. Ubos ang oras Ha? sa virtual tour. pwede ka nga makipag-date, virtual tour with a date. Yes. Virtual date. Virtual tour with a date. Dakulo na ang virtual talaga ngunya. Oo. Agawin mo si Mrs. mo habang nag-virtual tour ka. Di, HHWW ka mo. Tuyo mananggad. Oo, di ba? Makaon nga kita sa mamahalin na restaurant. O sige, order na nga yan. Oto kaya, pero sa pagkaon, yan dyan sa lamesa nindo. So, ambiance. Oo. Di ba? Gano'n yung mainitan niya, Manuel, yung aircon digdi sa restaurant. Yes, na ni. yes. At least gano'n man sa nakamula sa ibang lugar talaga. Correct. Pwedeng ma-extend ka ng pinag-upod na honeymoon nito. Oo. Uy. Mamili ka kay hotel. Dami ba naisipan ni Kuya Ace yung honeymoon? Naisipan ni Ate Naisipan Jen. ni Ate Jen. Oo. Gari, nagpaparalaog na sa... Pwede sa iya virtual honeymoon. Over now. Mamili ka kay hotel kung Oo. saan mo gusto mag-honeymoon. Oh, maski 6-star hotel, pwede na Oo. sa pinakaalang ka na star kung pirang available dyan. Pili ka, most expensive hotel in the world. Pero may tugon ako kay Ate Jen. Okay, ano yan? Bago mag-virtual honeymoon, magpakasal ka muna. Wala mo si Kuya Mane. Ayun Kuya na. Mane, ano tabi ko, may bendisyon muna ni si Jenny mag-agom. Basic. Yun na, binendisyon na ni Kuya Mane. Okay. So kadakol pa lang talaga apwera naman sa mga makabaagong mga teknolohiya na naiimbento, data po paglingawan ang mag-iba-ibang inobasyon na pwede tang approve saran tangani. Yes. Ma-enjoy taman girara yan sa tuyang buhay ngunya na nasa panahon kita kang pandemya. So mga aki dyan natatao, turuan tabi si Mama and Opo. Papa kung Yes. paano ining mga aruganing virtual tour. Especially sa mga lolo and lola. Yan. Lakaw-lakaw man tabi inindo. Tupadon ko na ngayon ang pangarap mula magpasiring sa ibang bansa. Yan. Maring digdi. World tour nga kita. Sa ilmo nga gusto magduman, idadarata ka. Yes. Ah. Magdamot. Magbakal tabi ka mo kibalon habang naga-world tour ka mo. Baka magutom ka mo. Yan. Dahil na pag-ibo na virtual balon, dapat tunay na. Okay, yan po ang sa tuya na virtual tour. PM daw sa Indong Tulog, magayunan man po ang mga suggestions ni Sergio for a very good performance. Kaso po, daita aram kung may budget so family po para sa reward. From Yun. Jerel Aranya ng Lacandula, Gugon, Legazpi City. Okay, si Emmanuel Quintin Cuevas nakatutok man, Filias Bequea, and si Roberto Jr. Alba Trinidad watching here from Pasig City. Stay safe po. Malu, atento datin klaro, maray na hapon po sa Intong Tolo watching from Las Piñas City. Kamusta po dyan? Si Jerel Aranya, the trio with combination color. Shout out Aranya family all over the world from Lacandula Drive, Gogon, Legazpi City. Kamong duwa po sa table tennis at pwede naman po sa dancing si Ma'am Jen. Pwede. Nori Nobela Manila watching from Manito National High School. Thank you. Malu, atento dating klaro. Nice to see you po, Sir Joel, ang mabuot ng teachers sa Manito High School. Okay, si Lae Makasina Gluzuriaga, pura di customer na hapon, safe ka pa po dyan sa COVID, sagana pa sa balon po, takataning mo lang ang ref. Correct. Si Clarita Olarte Rosin, Filias Basea, si Kimberly Madrigal, John Paul Mendoza sa Tabaco City, and si Rosalie Jacob Aike. Okay, so yan ang sa tuyang mga parantabay, digdi sa tuyang Facebook Live. Bitaminang Pampamilya. An honest man is always a child.
by Socrates. Yan ang bitamina para sa pamilya. An honest man is always A child. A child. Oh, sabi baga kuya ang aki ngaya, de managutik. innocente. Oh. Ya kitang mga gurang na Bako na magkita child. Di ba? Ikaw kita pati pigapod na white lies, pero utik man gilin ito. Oo. Lalo pag inapot ka ni Mrs., hain ka ngaya. Yan lang. Una ngayak sa arong. Patanong nga daw ngayon dyan ang sa blender. Dara-dara pa lang sa blender. Pinatanong. Yan man sana mga gusto tang sabihin ka ni Kuya na an honest man is always a child. Kapag baho ka na child, ibig sabihin, we are no longer an honest man. Paguro-puro pa ta kung tinamaan ka. Yes. O malikay ka dyan. Yan an honest man is always a child. Okay, so yan na po ang presentasyon ng programang Usapang Pamilya, ngunya na aldaw nin Biyernes. Ako po si Kuya A. And si Kuya Mike. Ini man po si Jenny Matthew, bayaran mabalo sa inong pagantabay. Bye-bye. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang